Palibe. Zoona zimenezo? Palibe chimwe ndimayankhula ine makasitomala ake. Palo sukuwalandira bwino makasitomala. Anthu akhala kundidandaulira. Makasitomala mangu anyoza atukwana ola akakuzenso zoti ndandiyezere muwa. Ukumapezeka kuyeza osakwana. Chifukwa chani? Ah, palibe. Uzo zoti ifeyo kuti tidye ndi mowa omwewo. Ndi pano makasitomala sakubwera tizidye yani. Nanga sivuta kuti ine munthu wene amene wandipanga chipongwe pakhomo pano pasine murani sili kumuziwa. Chipongwe cha mtundu wanji Farao? Ndiye kuti nayi sikuona kuti imeji chipongwe imene chichi. Wina ngochoka uko kusabwa kuzansera mpira chonchi pakhompo poka pakhompo ndili pakhompo pano yochi. Farao, iweyo uli serious mutu wako ugwira ntchito. Bora ndikakhala kuti ine zimene zidapanga ndineyo. China chiyonse pakhompo panopa ndibe chikuyenda perfect. Ayi ndikukufunsa zoti mutu wako ugwira ntchito bwinobwino. Ukugwira? Iweyo zonse zomwe ukupanga zinkhani yake ndimeneyo basi. Ukuona ngati kuti moyo wako uli pa mtendere? Nkhani yake ndi imene izo zonse zomwe ukupangazi. Farao. Uloli wewe ngatani? Ira ndifuna ndikuuze. Ngati tizikhala chonchi pakhomo pano, kuli bwino mchoke. Ngati ukuzoza zoti uzipanga moyo wangati wagaga, munyamuka. Kodi apa Chisomo, zimene zachitikazi ndi kuchoka zikusiyana pati? Apatu munthu yoti anabwera walichosisapo kale pakhomo pano. Uganza kuti ndigwire ntchito imene pakhomo pano pa samale ndikhale ngati azimveka ineyo. Wina azabwera zati pamapeto acheza ndifuna mwana wanga, ndifuna mwana wanga. Ukusimikiza zona? Iwe Farao. Ine namvera kuti milandu yanga timeneyo kwa mfumu kwa yatonde. Mwanimvetsetsa? Zikundipweteka. Ndipo bora nkanangomuziwa munthu ameneyo ineyo. Amene ndi ineyo, amene ndi kiyama basi. Unakapanga chani? Kiyama basi. Kiyama basi. Ine munthu ndili pompo, ndili nyumba momo. Wina nkubwera ndithu, kunzandiombera bomba ndithu. Ndiphulisa bomba pakhomo panga. Ndakhala chete usachuluse mawu. Kodi mene ndinkakutenga pakhomo pano nakutenga kuti iweyo ni mwamuna wanga? Wapi nene? Ndikukufunsa uzindiyankha.